Me a ungil chodechosong el mei er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mei me te okiak er a Kausisechakl er chelecha el afternoon. E sel momes er kemam er chelecha el afternoon e a okiak er kemam a chetengakl el Senator Lentcer Basilius. E ngak a mereng a sulel a Mister Jackson Henry. E a mla er kemiu el kldemam er a cheludong a locha ngar er ngii a telkib el chelsengul. Ng mo sebechel el show up, e ng show up, ng di mla meeting el uase ak locha mo telkib el meoud. E kemam a mle siotai er kau, Mister Basilius. Le kau a mle subject matter er a president er a cheral ngar tiang. A bebil er a tekoi el doltirakl er ngii el uase ke mla reked me ng diak el sebeched el move forward. E a kumdasu it's only fair a om kuk mo tebedii a version er kau a rechad er a Belau a kirir el rongesii a bita me a bitang el ua ikel dosaod. I see. Me te mo meduch el decide. I see. Ng diak ki mo olab el mo er kau, me ng diak ki mo olab el mo er ngii, ng di a opportunity a mlo offer el eko er kau el uase kau kuk mesoad er a ikel. Me ng aki telkib el mo ngodech a program er chelecha el sils e me ng diak bo lebong a Henry Jackson, aki mo nguu el ki nguu el meskau. Oh, thank you. Me ng kora, we take maybe 15, 20 minutes, e aki mo ker a questions er kemam el terung, a ngar er ngii a question er kemam er a subject el mo saod. And then e kede melemolem er a Kausisechakl er kid e ng di uchei er a domuchel e aki omtechei er kemam el tedei, dirrek el kmal appreciate er a government er a Oreor el kmal rirellii a klou a belkul e ungil Constitution Day er tir er se er a 21 el kebesengil a buil. Ngak e Jackson a framer er a Constitution er a Oreor me ng, I'm proud to say ng mla, a last 42 years e ng Oreor have grown. Ng diak di el tekoi er a government a ua ikemiu el invest a ududiu e osiik er a investor. Me ng diak el role model, ng di at least e ng sebeched el kmo er ngii el uaseng, se er a 42 years ago me chelechang e, we have taken a lot of steps. So congratulations el mo er a government er a Oreor, el mla er a Kausisechakl, e kudersii a. Kmal mesulang e, Idung e. Ak ulemes er a talk show er kemiu. Oh, really? E uchei er a domuchel e happy Constitutional Day el mo er a beluu er a Oreor er tia kid el mlo merek, kmal klebokel e ungil a omengetmeklel a Constitution, me sel mla er a Long Island Park el ng dirrek el kmal klebokel. Ak ulemes er a talk show er kemiu e er sel mle Ideliseb, Idelsebel. E ng dirrek el kora mildung a bebil er a tekoi me ng kede medengei el uaseng, ng betok a ureor el chelebangel a Olbiil er a Kelulau. Me a kemam el kuk committees, me a rechad er a Senate, me a of course tia el chimo el Olbiil me a rechad er a House a betok a bla lekedmokl el ureor me a ki mo ngetmokl. Me ng ngar er ngii a mla mekedmokl, me ng ngar er ngii a ki mo ngetmokl, me a kmal dirk betok a ruoll. Me ng sel bebil er a taem e ki kuk mo techakl el mo er a tekoi. E di ungil, e tia a teletelel a Olbiil e, ua Idung, kede blil a uet, e blil a rokui el tekoi. It comes with the whole package. E a president er kid el rokui, and we have to support him 100%. Di sel bebil er a taem, el kora mo ngar er ngii a ua ika kid el cheldecheduch, e ng kirem el mei e kuk explain. Otuok a ouchais el kmo ng uase mo ua ngerang aika el ureor. Sel bebil er a taem a communication is important. Me ng sel mle cheldecheduch el mla er tiang a kom dilu milsaod er a ADB resolution el mo ratify er a kengei er a governor er kid er a ADB el ngar er a Ministry of Finance el Kaleb Udui me a Elway Ikeda el alternative governor er kid el mo er sel chelechad. Me ng tirkei a blechoel ngar er aike kid el meeting e obengterir a rechad er a ADB. Ng di tia el loruul er ngii a rechad er a ADB a for the first time er a history er a ADB since er a establishment er ngii er a 1966 and 60. Sel lekot el establish el kudmeklii sel charter el domekedong er ngii el kmo se ng treaty er aika el er ngii el chelechang. Sei el ngar er ngii a omelodech el mo er ngii. E sel omelodech el mo er ngii a lechange er sel dedu el uase ng capital lending limitation er tir. Me ng tia el resolution a mle er a Olbiil el mle el mo er a House e mo er a Senate. Me aki ulureor er ngii. Ng di sei kid el teletelel sel omelodech a, aki mlo mesuub er ngii el uase ka me e doker el kmo tiang ngera mo tomellii er kid el kuk chad er a Belau. Le ngera mo kangkester er ngii el mei er aika el udoud el kid a mla mei. Me a ngera mo kangkester er ngii er a future loan el kid a kuk soad el mo melai. E sel replacement er ngii el mo ngerang. So, aika kid a kired el oker. Le ng we're obliged to know, le ng kede chelechad el ngar tia el. Le tiang a betok el chad a ngar er a chelsel beluu me aki mlo melang er ngii e omes er ngii e kildmeklii a ureor. Me ng mlo bleketakl el uase tiang a bai tia el capital lending limitation a teletelel a lousbech er ngii for a long time e uai el kora kmal mla mo, ng diak dedu uase ng obsolete, ng kired el kuk ngodechii el mla change a time. Me a teletelel a procurement er a udoud, me a teletelel a lomes a project a mla change er a technology, mla evolve el dirrek. Me sei a bla lomes er ngii a rechad er a ADB e kmo tia kid a mo change, me ng mle kirel ngar er ngii a sengkio er a se er a September. Ng di te mle move er ngii el mo October. Le ng milsterir a beluu a opportune time el lmuut el omes er tiang. El kmo uase mluut el melang er ngii, le ng a voting state a ultuil er a chelsel, ng three, ngar er ngii sel kuk ngar er a chelsel sel charter el kmo a member state me a lsekum kede melodech er ngii, ng tela el number a lousbech er aike el kuk level er a, aikang in order to approve er tia el tekoi, e. Me ng sel omelodech a was recommended el er a rechad er a BASL. Kau a medengei a finance. Me ng sei kid el BASL a mle recommend a ADB me ng mla mo kiriu el kuk change er tiang. E sel BASL a chad el omes aika kid el meklou el institutions, e omes a llechul, e advise er tir el kmo mekerang. Me ng sei kid e ki blo understand er ngii me, okay, mla mo ungil el merekong e kudmeklii tiang e derellii a urerel el lorael. E a babilngel a president el mei me kmal ungil a tengami er ngii el ulebengkel sel resolution el bla lsubmit er ngii el mei el uase tia basically the, a lemengai e ng give a beluu er a Belau a more opportunities e melai a lmuut el bebil er a udoud e. Engdi sei kid el aki bo momes er ngii e ki mlo el find out el uase, e omes e kmo tiang a tekoi er aike el meeting er tir er a back in 2023. El all the way el mei er chelechang el aike el every year el convention er tir e te mesaod er ngii el olterkokl er ngii el mei tmuu er a chelsel tiang. Me ng so it's the time er chelechang el kuk Belau a mla mo merek a urerir me te kuk mo vote. Me a resolution el kim rirellii a Udelechor er a Idung a, kau me a, te kal Henry Jack Muso, Adelbai. Me aike kid a mla, me aki mla kudmeklii a urerel, me aki mla odureklii el mo er a House. Me ng tia kid a resolution el mlo er a House, aki mle pass er ngii er sel September 19. Tia kid a transmittal letter el obengkel. Me ng, me chelecha kuk ngerchelir a rechad er a House el omes, e ngak a mle approach el mo er a chairman er a rechad er a House el kmo uase kemiu, te ikal ngar er ngii a timeline. Te medengei a teletelel me te omes er ngii a ureor. So the coordination me a communication is there. Me ng kirel a ureor el mo tmaut. Di sei kid a soak el ochotii el kirel tiang. E a ta er a kuk ta er a cheldecheduch a sel infamous el Saudi loan. Why it took you so long? Er a tia kid el dosaod. Communication. A kemam a mlong el kuk ask er a rechad er a finance, e ask er a Caleb, of course, aki kaudengei. Me a information sharing, ki kuk mlo er a ADB, tia el obis er tir er a Belau, me kemiu. E kal ng omeluches el babier, me kede meluches e oker e approach er tir el try el melai a aika kid a ikel teletelel el omeluches me aika kid a questionnaires, me ng basically information gathering. Le ng it takes time to get info. Ng diak el mereched el di tia mesil el beskau info le tia kloklir a rengodech el chad e kid a di member. Me ng, of course, me aika kid a ikel question el mlo kmo uase tia el ngera mo temellii er aika el telang a loan er kid er chelechang e ngera mo metemall er tiang. A rate er a beluu er a Belau a mo change a lsekum kede change er tiang. What is it gonna be, staggering rate a lsekum ng ngar er ngii a change? Ngera ikel kora implication el mer tiang el mer kid er a klungiolel me a kngtil. Aika kid a dosiik. And then we have to kudmeklii a report, le ngak a oureor el obengterir a rebebil er a rechad, I have to satisfy tia el tekoi to get vote el kudmeklii me ng merael. Me sel bo lemerek a chad er a llach a kuk clean er ngii. Me ng ngar er ngii a le a babilngel el mei el kmal smaod el mo ungil. Aika kid a teblo el babier, me a babilngel a rechad er a finance, me a babilngel a rechad er a ADB, me ngka kid a babilngel a rechad er a finance, me aika kuk merek el sebechek el meskemiu. It's really detailed and informative. Me te kildmokl el mei el kmal se mo lmuut er a teletelel a belsed el kmo ng telang, e interest rate er ngii a telang, me ng mekerang a tia el bo el tekoi. Me ng kirir a ADB el director er a sel kuk Pacific a mle er a Belau me aki rirellii a hearing el obengkel. El kmo ng se kal mei me ng ungil me te mle approach. Me aki oker el kmo ng se me tia el, le tia treaty. It's not just tia el chad er kid el obengterir a rebebil er a rebetok el metengokl el beluu a ngar er a chelsel. Kede kot el ngeltengat el ng tia diak el di lomeskid a loan, ng omeskid a loan, me a assistance el mei er kid a rechad er a Belau. Me ng di sei kid a bo de worry el uasei, me tia el diak ki mesang, ngera mo temellii. So it takes a while. Me ke ng bebil e ng kebekakl a omengetmeklel e ng di ng uai a kora kmal oberaod a behind er ngii el ureor. Ng aika kid a mo mlo merek, ng aika kid el kmeklii e finalize er ngii. Ng di tia er a sel bo lemerek a urerel el kirel mo tuobed, e ngii a kuk mle continuing budget. Me ng so continuing budget a kuk mle take a precedence el ng orechudel me aki kuk push aikang el merek me a le de kudmeklii tia el ta er a ureor, le tiang a important. Me ng attention er a rebek el chad er a Senate a kuk mo er a chelsel sei kid e merael. Me ng kuk merael, el aki kuk mlo chelebangel, me tiang a merael er se er a temel a ki pass er a continuing. Sei ng ngar er a House tia el tekoi. Ng ngar er a House er chelechang. Ng mlo er a House er a September 19. At least ng kuk mla tuobed er a Senate. Ng mla tuobed er a Senate, me a ng di ng timeline, me ng mla tuobed. E te kid a transmittal er ngii el mla mo. E diak, ka kora chad er a bank me a rokui el tekoi, Jackson, kam kora. You have any concern? Unfortunately, me a dirkak a temek el kmal study er ngii me ng make defer a question back to senator. Dirkak sal kmal study er ngii me ak mo le kuk bai mo le confuse er a. Ng uaisei. Me a dak a kuk bo er tia el A Saudi loan. Oi. A Saudi loan a, ak mera el mla me a betok el tekoi el kirel e di ungil. Ng di a Saudi loan er a, ng kemanget a history er ngii. Ng di me di debo er a last el Olbiil. A last el Olbiil e tia osisiu el loan a mlei. E se er a leme tia el loan, of course, e ki mlo omes er ngii, ng di ng kuk majority me a uldasu a uase ng diak, ng diak el kired el waive a tax. Ng diak el kired el mesterir a diplomatic immunity er tia el chelechad. A diplomatic immunity diak el bo er tia el chelechad, ng kirel, me tia el, me ng, aki dirrek el mlo omes er tia el chelechad a betok. Ng bek bedengel a beluu er a sel beluu a dmak el ngar er a chelsel tia el bank. Me ng, ngike kid el issue kora. Me aki mlengedecheduch el mong el kmo ng sei kang sebechemiu el nguu, te mekerang e te kmo ng oi, ng kora meringel e ng tia a kora kmal el process e meringel a loloched el ng tia oberk el mo er a bek el beluu. Me ng uaisei kid el ki mulengetakl er ngii el mo el mong kuk lapse Olbiil. Me ng ki mle try el oldubech er ngii, me ng milkedmokl a committee report, e mlo er a ulaol. E a kuk lebo er a ulaol, of course, e kuk defer er ngii. Ng kuk mlo medechel e ki kuk uaisei kid el chidai, e ng kuk mla temel a sengkio el mla merek. So me ng sei kid el process e a kuk daitorio er kid a medengei, me ng kuk liluut el mo mengedecheduch er tir e odureklii el mei, le a lemei ng kuk mla mo betok aike kid el kemam a mle mondai el. Me a kuk di mlo omes er ngii er chelechang, e aki mo omes er ngii e ng osisiu el loan di mla mo betok aike, ng di a kuk issue el mle tuobed a uase tia a mo cover a tekoi er a omengedmokl el blai, one. Mo cover a housing, mo cover a tekoi er a omenged, me a aquaculture, me a agriculture, me a tekoi er a siobai, me a rua tekoi er a climate change. Ng di ng diak el beketeklii a bingel aika el udoud el mo er aika el kldei. Oi. Me ng aki liluut el ikang e te kmo uase ng diak. Kid er tia el mla medengei el uase ng diak a udoud er a tekoi er a omengetmeklel a blai. E a Palau Housing a applicant er tir a mla ngmasech el mo ngar er a 200. Aika el teblo el entity el oltobed a udoud el mo er a blai a ua e lak a ududel. Ia, me ng ngar er ngii a waiting list er a. Me te ki mle kadecheduch, mla er ngii a mitelngamel er se er a last month, me aki kuk mlong e kuk milengedecheduch er a E te task el kmo bo mesa president. E mo ngedecheduch er ngii el kmo uase me de nguu tia el udoud el kuk di nguu el mo concentrate a tekoi er a blai. Me ng kuk mlo er ngii a me a klilechesii a babier el mong, e obengkel a babier el mong, bo e ng mak milengedecheduch er a staff er ngii, of course, ng kemechas a chad off island, me ak kmo ng diak a belkul, di mnguu tia el nguu mesa press, e mechedereder er aika el tekoi el mo er ngii, me a lengar er ngii a temel el kedmeklii a babier el mei. Me ng mle mei me kim nguu el odekial e kim kedmeklii a ureor. He did that. Me ng mle babilngel el kmo, oi, aki kongei el kmo tia di mo er a blai. Me chelecha aki kuk mla rullii a kemiu a mengedmokl er ngii, mla rullii a report er ngii, me ng ready el mo tuobed. Ng di tia kid el kuk budget me ki kmal mechesang me, oi, ki try el conclude er ngii er chelecha el regular session, e ng tuobed e kuk merael el mo er a. So, aika el ureor a, kemam a ngar er a play a role er a chelsel a government, el betok a politics er a chelsel, betok a ureor. Me ng kede olengengoi e mengedmokl el okiu sei kid el atmosphere me a challenge er a chelsel a blai. Me ng all in all, it's good. It's all fair and it's all. Me ng sel do, ki mo oureor e ng merael el omengull me a kltarreng me a cheldecheduch, e aki kuk kudmeklii a ureor e ng kuk merael. A da e, ora. Ng diak di mesa omam el mo medengei. Kumdasu er a rechad er a Belau a sorir el kirir el mo medengei. I see. El uaseng, le sel losaod er ngii a president e ng kirel el mla mo merek e diak bo lemerek. Yeah, I see. Well, oi. You know? Uaisei, ng ngerang e, Senator, a rechad er a beluu, basically, they have no time to dwell on the detail. Yes. Aika el omeruul er a back door. Yes. They just want a performance. Yes. Aika el result, te mama. Yeah, kmal merang tekoi, I see. Sel omengiil er a kot el merek el tekoi. I see. Oi. Like the Saudi loan, you know, as a banker, two things I just want to make a comment. The first comment, ua tax me aike el kora sovereign immunity, me aike, brother, aike, to me, aike di kora di besichel tia el security er a loan. Ng di, at the end of the day, the person who takes a risk is the lender. Ng diak el borrower. Yes, we Me sel uaisei, e kede di sain e kulemesterir. Yeah. Because kau a kirel ngar er ngii a confidence er kau el pay er a loan back. Yeah, I see. You see? So as long as you have that confidence, aike el babier me a immunity, aike di decoration. There is not totally, a Belau a dirk ta el default a loan. Except for IPSECO, ng di kede mla pay off er ngii. Kede mla, kede mla. And number two, Senator, yes, I understand, kmo kora, kmo se kirel mo er a housing. If I had my way, kmo se, di mo mesterir a development bank, don't micromanage them. Let them make the credit decision. Yes. Because you know why, Senator? They're on the front line. Tirkang a olab a boys me a kokiu er tir, you know, dealing with the public, eh? So, give it to them, eh? Be the president, me a rechad er a board, me kuk di lokotii tir tiang. Le ng ngerang, eh? Time is money and money is time. Yeah. My understanding, e tia since er a last el olbiil, me a rechad er a Saudi me se, I cannot believe the people who want to borrow money, it's taking so long. I mean, I know you have your reason, eh? But for them, me a rechad er a buai a kmo se, you're right. Ng kemiu a meleng a udoud. Oh, I mean, you want the money, here it is. Le ng ngerang, Senator, eh? If we do this thing right, e sel lmuut el mo kmo se, aki mla harau er ngii, ka mo ska me ak lmuut el klou. Le kemam a mo somam el fund, a sovereign el fund er kemam el ua kemiu. E kuk, de ngar er a bebil er a udoud e Senator, e de ua er a Fiji el di tir el oskoki. E aike el rokui el meklou el hotel el ngar er a Fiji el ikel brand name, a rua Hilton me a ngerang, a di kloklir a rechad er a Fiji. Oi, we should, kede aim er se kid el rael, le at the end of the day, kid a soad el mo own a means of production, me a udoud a diak di el tour er a Belau el me a foreign investors a lmuut el nguimet el kmal tuobed er a Belau, e. Sel me udoud el kiei er a Belau, e ng ua dab el circulate el mo er a pocket er a everybody, including tirke el kot el ngar er eou el chad. At the same time, a ikal corporation a mo er ngii a excess el ududir, me sebechel el kuk mo er ngii a klou el udoud el mo er a ika kid el charity, me a kid el olengeseu er a ua Red Cross, me a ikal bek el NGO er a Belau. So, anyway, that's an opinion, eh? But you guys, you're the lawmakers, and if I had my way, that's what I would do, you know? Sure. El a tia el UAE loan. UAE. UAE. No, me ng kirel ker. Ngar er a Senate, ngar er a Senate. Ngar er a Senate, mla er a House el mei, me a kuk sel mla er a President el mei, ngii el teblo el di ngar er a Senate. Me ng ko mo er a conference? Ng diak, ng dirkak. Ak pass er a House, ak pass er a Senate e ng kakerous a version er kemiu me a House. Ng diak, almost the same. Aki di mle change sel language, kmo se ng mo er a tekoi er a blai. Okay, me ng timing a remurt er sel end result. Omdasu el ng kede October session, e se by January ng mla mo tekoi. Hopefully, aki aim er ngii el oltobed er ngii er chelecha el regular session. Oh, er a October session a start, mla start. Uaisei, uaisei. Me ki mla start. Oh, let's hope e ng meruul a ua er a October. Ng ngar er ngii a ta er a kmal seasoned el senator, congressman el ki mle kora chit chat, e kmo se sel dengar er a aika kid el OEK, e the first year, ng kired el oltobed a ikel kot el meringel el llach. Exactly. Oi, e? That's the first year. E second year, ng mo sebeched el kora telkib el kora in between. E third year, e ng kora sebeched el kora, ia, e sel last year. Oi, e sel last fourth year, e kede di mle ikel duk decoration el llach. Ia, kede di meruul a reng, el ua diak a uchul er ngii. Me a ulak a rechad er a beluu a dirk mo concern, e kede, alii a October a break. Oi. Me ng sel first year, critical year, a lsekum kede lose er ngii, kele bo lemeringel er kid er a next year. Sei kid a concern er a rechad er a beluu, e. So, kinda keep that in mind. Aki di kora, a mera el ngii mle somam el tir a ikid el subject. Le ng klou a belkul a presidential e sodii aika, di oeaor er a government el mo er a rebeluu. El mo available el mo er a rebeluu a tekoi er a housing. When it comes to president, tekoi er a housing, tekoi er a omenged, tekoi er a, me a ADB. Sel chimo er a loan er a Saudi me ng klou a belkul tekoi sel dilii a Jackson, e a kumdasu e ng ka senator me ng kid a ousbech a loan. Oh. Yeah, sei kid, that's the key part. I see. Let me just add a thing, me a Braidung, e. Ng ngar er ngii a ta er a ngike el chad er a Fiji el mle er tiang el mle merreder er a bank, ngke ng Bokoro. Bokoro. Oh, I see. Ngke me ng mlo sechelik, e. He's the guy who actually asked me el mo certified appraiser er a NDBP. So we're really close, e. Ngke kmo se, Mister Henry, you know, Palau is run on credit. A credit er tia el Belau te orrurt er a economy er kid. Yes. Me ng kmal emphasize me se, we need to have more credit available mo er a rechad er a beluu. You know, so as long as kede guarantee er a payment er kid. Exactly. Me ng ungil a credit line er kid, we just go reach the sky. O, sel ta el two sel loan el mo er aika el economy ke circulate by four times. Yeah. O. Le ng mo er a borrower, e mo er a vendor, el lmuut el mo er a how many vendor, el circulate el me, e tobed a tax er ngii. Klou a spill over. O, spill over effect a kmal klou. Ng diak mo mesulang, ng diak mera el mesaul, kede ngerechelem me aki di mrukau el mei. O, diak, di ungil, diak a. E olengit er kau me mdengchokl e kmo el kuk msa Jackson kuk ngar er ngii a subject er ngii. And then teloi er kemam el ngar er a Kausisechakl for the next hour. Oi, e tiang a kuk, tia a uldesuek, e ak kmal lomtebekel tirke el senator, you know, you're right, kede nguu a loan, I mean, a bill el mei, resolution, e mengetiit er ngii, e melai a information, e kuk sel mo set er a blai. E ng kumdasu, e tiang a ta er a solution a kid a mle borrow er tia el system er a Merikel. Yes. Tia el kuk presidential system. Two houses, ngar er ngii a president. Yes, sir. However, a most er a economist a mla kmo el uase, tia el system er a Merikel, it's not a perfect system. As a matter of fact, ng kmal betok a flaws er ngii. And one er a kot el klou el flaws er ngii, a di bo el ngar er ngii aika kid el stalemate. Yes. Kid el omes er ngii er a Merikel er a Trump me a rechad er a. Diak a budget er tir. Oi, e le komes er a Republicans me a Democrats el ngar er a horn lock. Yeah. It's common. Yes. Me a kid a horn lock a mle horn lock aika kid el budget me ng ngar er a continuing resolution. Continuing. Le kid a ngar er a system er a Merikel, betok a flaws er ngii. Yes. Me tia kid a ta er a solution el di offer, e ng mo ikel mo er ngii aika kid el Constitutional Convention, e di rirellii a di chimo el blai. So there's senators and there's House of Delegates in one house. Me sel bo merek a study, e ng merek a study. Yeah. You don't have to send it to anybody else. No, I see. Oi. A lebo merek a debate, ng merek a debate. E ngerang e, ke me teru rubak, e, Senator. Belau a kot el They call us the most overrepresented nation on earth. Exactly. Le ka mengetitir a di sel tang a governors, 16 of us. Legislators. E plus a 16 legislator, a House of Chiefs. Yes. Me kemiu el two house, 15 a bitang e 16 a bitang. Me sel culture er a Merikel me sei, when there's too many chef in the kitchen, the soup is spoiled. Me kid a, ak feel for you, Senator, le, like you say, a bad a mla mo mechet el eko er kau, di kau a victim er a system. Aisei. Not you as a person, e. Di tia el system el ngar er ngii a kede er a betok a quirks er a chelsel. Yes. Kom mesa Trump el chelecha el di a barel a mkukuk el a Schumer, me a ngii a ngklel a Hakeem Jeffries. Jeffries. Tirke kid a chelechang a mla er kid tiang. Yeah. And they're not moving. E kuk mo Aboriginal er tir. O, kuk Aboriginal er tir. A Trump a kmo sei, I'm not going to unleash $1.5 trillion to fund the medical care el mo er a illegals. Ia, sei, mo er a ngodech el. O, mo er a ngodech el, e kang ududir a taxpayers. Yes. Ng di, of course, a Democrats are basically the socialist. Yes. They will take care of anybody el mo techakl. Right. Le tirke a kora, te kora, te kora chad er a Belau. Chad er a Belau. Te chad er a Belau, di ngar er a, di mo techakl er ngii, e. Me tirke a di omdasu e ke me sei, ng diak. Ak feel sorry er kid a chad er a Belau, di ngerang e de mo er ngii a kid el class me a ngerang. Le ng diak ngerang, kid a victim er a system. Yes. Me ng kid a mla mo kid el kbak me sei, me mo kederellii el mo one house. That's one solution, e. Di kmal kuk kmal soak e kemiu el rubak, a parliamentary system. Le rokui el economist a uriul el mla tebedii a opinion er tir me sei, the best system el mereched a economy er ngii el mo ungil e progressive, a parliamentary. Yeah. Le ngike el prime minister a ngar er sel lobengkemiu. Me kom debate el obengkel. Yeah. Oi, e ngike el president, ngike di ceremonial function. Ngike sel ngar er ngii a kora dignitaries el mei, a dang kora real occasion, e kmo se president me mdu sesei. El kora di mei el di melang a tekoi, mo dorei. Diplomat. Diplomat, el ngak a di figurehead. Di mera el ureor a ngar er a parliament. El a kumes a chad er a Huriping, e te el mla mo er ngii a movement, e kmo se cha-cha, e. Charter change. Yeah. Me a ko de bo er a parliament, e kid tia el di mo class, me ng di stuck a budget, e a bill a kmal slow el tuobed, le ng, when you have two houses, ng kmal di ua tekingel a Abraham Lincoln. A house will not stand, no, a divided house will not stand. Yeah. E kid a medengei e kemiu el ngar er a Senate, me a ngar er a House, a ngar er ngii a pride er kemiu. Yes. You don't want to just rubber stamp somebody's idea. You know, me kede play back and forth, di a taem a merael. Yes. E sel taem e se kid a critical point, a chad er a beluu a mengiil. Ng diak klou a belkul a kurrenges er kau e mo ungil a renguk er kau le ng diak mo ilil. Kldmokl a ureriu, ng di ngak a mla senator me ak medengei. Tia el rokui el cheldecheduch a diak el sebechem el di kau el ta rullii. Diak, diak el sebechem. Ng ngar er ngii a art of compromise. Diak el sebechem. Ng ngar er ngii a 15 el chad el de try el convince er tir. E a de convince er tir, e sel bitang a lak el convinced. E dirrek el diak el sebeched el oumeeting er chelechang me a klukuk me ng ngiaos el. There's always a 24 hours in between. I see. E a tekoi er a llach a meringel me ng smecher a renguk e chemat er kau er a patience er kau el mo sebechem el mer tiang me ke oderderir. I see. Ak omdasu a rechad er a Belau a sorir el mo medengei el uasei, ngera uchul me ng uaisei. E ak omdasu, you just explain that. So you will explain it. It's a process. It's a process. E tia el process, tia el aki bla mo adapt er ngii el llach, you has to go through diligent process. A president a di frustrated el ng soal obulir, to me, ng soal obulir tia through. Ng di a process a, whether ng soal dengchetii, a di ta el rolel a debo er a sel lolekoi er ngii a Jackson. Let's see our foundation e desa el uasei ng mekerang. A de change er ngii bo el ua ngerang a parliament, kede mo er a whatever. One house. Le lak e ng di. I see. Uaisei ka kuk bo er a. Ng diak, se kid a kora main el topic er ngak e, ng mo pentekau kuk bo er a topic. O, ng diak a soak el di mo mesaod er sel. Ng ngar er ngii a three el tekoi el kumdasu e ng meklou a belkul el Belau a di kautoketok er ngii. Number one, tirka el a rubekul Belau a meluches el mo er a president, kirir tirka el chad el dosaod er tir el chad er ker el ngar er a Merikel. Asylum seekers. The asylum seekers, the deportees, the refugees. Sel babier er ngii a rubekul Belau a diak el kltukl se tirka te ngerang. Di tirke el me intercede. Ngak a di ungil er ngak a refugees. But just put one word next to it. economic refugees. Exactly. Le ng ngerang, e? An economic refugees, a ulta economic refugees, ngar er ngii a skill set er tir. I see. Lolterau er ngii. Lolterau. E te kmo se, ak ngar er a Guatemala, e ktoktang ak di mesuk a $1,000 a month. Ak bo er a Merikel overnight, ak mesuk a 200,000 a month. Le ngkang a lsekum ng brain surgeon, brother. Oi. So, tirka a ulta se economic refugees, betok er tir a mo er a Merikel, olterau a skill er tir. Me ak mo se, a lsekum ng uaisei, a Merikel a tirir, me dengabi tirka a bebil. A Ngeaur a ousbech a toktang. I mean, let's be face it. Me a ta er a nurse, me a mechanic. Me a bebil er a state a kurang se dirrek el mla mo er ngii a tekoi el kmo se, me a bebil er a farmers, you know? Ng di ak kusaod er ngii a uaisei, e. Ng di ng mla mo diak el ta medal tia el tekoi. A president a meruul er a kekerei el task force le ng uaisei. A le kekerei ng beot a dosaod er ngii. E a babier er a rubekul Belau a kiliuiu el dirk tilobed el, ng diak el sebeched el mesaod er ngii a lak bo lulterekokl el uasei ngera kede mesaod er ngii. For example, kede ngar er a tia kid el deportees, kede ngar er a, you know, whatever. Ng diak dodengelii a dodebo er ngii. A Senate a ulterekokl el uasei no. I see. Me ng a last el subject, a last el meeting el de mla er ngii kede mlo mengedecheduch er a tekoi er a trust. I see. A kumdasu a bai Belau a diak lekaumerang me ng diak el sebechel a ksimbam er kid a bo lak loumerang er kid. I see. E among ourselves e ng diak dekaumerang. A president ng kora ua le oumerang er tirka. E a ngerechelir a rubekul Belau a advisor er ngii. Ngerechelir a senator a balance er ngii. Kemiu, e a delegate a kuk di lmuk e ng di sel mo kede ngar er a leadership meeting e ng mo speaker. Di, when it comes to this issue, e me ng sei one. Senators me ng ngar er ngii a babilngel el outright el uasei kemam a mla mo di part er tiang me a ngerang me a ngerang. A kuk tutau er a elii ak receive er a message mo tutau, e tiang a judgment er a court el kuk mla mo choit a ngerachel er a PUC me a Olbiil er a Kelulau er a cheldecheduch el mlo kmeed el eru el rak el cheldecheduch. E chelecha kerrekeriil a di tobedii a hangkets er ngii el di tomellii, ng diak el tomellii. Di ua leruul aika el teblo el mo diak a belkul a bderir. You know? Kede kaititekangel el mo, e di diak bo dekengei me kede, a ta er kid a otuteklid er a court, me a court a di mei el uasei ng diak ngka kid. Me ng without reason, e ng diak dongoiu a document er a kerrekeriil. Di mo er a renguk el uasei, a system ngera me ng mla mo, why kede mla mo er isei. A Belau a dikea el sebechel di behind closed door el settle a mondai el mo ungil. E ng mei aika el meklou el tekoi er a Belau el mo auanai, el kmal mo mlis el auanai, mo diak kudengei el uasei. Diak understand el uasei, ngera me kede ngar sei kid el. Ak kora se, kam kora oltaut el uasei, ngera me kede mla soiseb el mo er sei kid er a beluu er a Belau, me kede ousbech a, kid a kot ousbech a betok el ngera me a ngerang. Okay. Well, ak di make opinion er tia el first point er kau er tirka el whatever, refugees or deportees or asylum seekers. No offense to you, Senator, ng di, I think the Senate should have weight. Kirel ko silal e tirke el task force me lo complete a negotiation mo er a end, kung e de make a decision. Kora ngike el mechas el dirk meruul a beldakl e a rebeluu a mera el mo er a blai el tekingir, me ak mesa hal. Me ng blai el tekingir e bo er a iasum me mo ngii e dirkak bo lemerek a klongoes. Se bo lemerek a klongoes e me ngisbech a odimiu. I mean, it's the same, ousbech a analogy el kmal simple e ng, ngak a, you know, ngak a kmal trust er a Merikel, you know. Le a lak trust er a Merikel a fight er tia el compact. Ng di, kid tia el ngar er ngii, we benefit el, ngka el student er ngak el, I mean, a classmate er ngak er a skuul er a Merikel el buik er a Nigeria, me sei, you know, if that type of treaty is given to our country, we'll sign it with our eyes closed. Ng kmal betok a benefit el bla dengar er a Merikel. Ng di kid a kede kmal picky el beluu me ng betok a ngecher er kid me a complain er kid, ng di kid tia el mla suobel e ng diak a resource er kid, e te meskid a almost $900 million, e provide er kid a kid el defense. So we have no army, me a standing army. Anyway, a kulekoi er ngii me sei, let this task force me a working group el finish er a urerir. E sel bo lemerek a urerir, sel kmal end, e solang el mei er a beluu, me sengkio er ngii a rechad er a beluu, or kemiu a sengkio er ngii, me a rechad er a House, or whatever, me a rubekul Belau. I see. You know, that's the only concern, e? Le ng, like I say, a dirkak bo lemark a klongoes e ka lak bo ngesbech di miu. You know? Le ng every opportunity el bo doklou er a Merikel e, there's always some kind of benefit el dengar er ngii. At the end of the day, a lsekum ng udoud, whatever kind of, se kid a udoud el 6 million el mo help er a pension fund, engdi sel trust el kuk bla de build er ngii me a Merikel, se in the future a deluut el mo er tir e te kmo se, I remember you guys, you help us. Le ng President Johnson Toribiong se er a lekot el meet er a Obama, e before I even do anything, el already email e ng kmo se, thank you for the Uyghurs. Ka mesa? Dimlak lobes er sei. Le ng, although kede ngilai, kede di mle telang, seven or eight el Uyghurs. But ngilai, ngar er ngii a benefit el ngilai, e plus ng a goodwill el bla establish er ngii me a President Obama a mle establish. So, se kuk di comment er a tela kid, e. Di sel kuk tir a loan e bo er a idung a military er a PPUC a, you're right. And sometimes it's cheaper to sell it outside. Ng uaisei, e le te mla melecha er a court order. Oi. Whether they like it or not, a court order a mla order tia el government mo run by court. Ng uaisei, ng sel technique er a ngak kid el JP Morgan. Sel ngar er ngii a ngii, e kede tuu er a blai, e loker a chesimer el me a lunch er kid el mer sei. E di ngar sei. Mo, until el mo merek e kede ngak er a chesimer, se ng merek e kim tobedii. A dang e, Senator. Uaisei. Sel ta er a ungil technique. Sel bebil er a taem e ng kired el mo meruul aike. Sei kid. Ng diak klou a belkul el tekoi el de. Chelechang, kired el mo, a kumdasu e ng kirir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el dirrek el kirir el me smodii tia el rokui el tekoi. Me a rechad er a PPUC, el kurrenges er a cheldecheduch e kid a re victim, especially a rechad er a beluu el victim er tia el cheldecheduch. A chelebangel a PPUC el meruul a ribbon cutting e develop a betok el meklou. Betok a project. E a kumdasu el uasei ng mla er a pocket er kid el mo er tir. Tia el ta el klengar er kid el dekiei er a chelsel e ng support aikang. A dang support er kid. Ng bai a melasem er kid el support er ngii di ua aika el tax system. Sometimes e ng kmal takai me ng ngar er a chad a rengrir a government a ungil, ng di kid a rekiei er a chelsel a beluu a pay so much. Me ak kora di sei kid e, aike a kuk kora di critic, ng di a klungiaol el soak el mesaod er ngii a kulemes er a United Airlines scheduling. A three times a week er a Siabal el mer Belau directly. I see. Me ng a kumdasu e ng boost er a tourism er Belau er a mereched el taem. I see. E tirke, e Senator, sel kot el mo er ngii a tourism er a Belau, a ta Siabal. Ta Siabal. Tia kid el tuk me se kang kodang. Tirke original. Ng mle a tourism el taem. Oh, I see. A di mlo problem tia kid el betok a airline el me soiseb e tir a chad er a ochur. Ng diak el tir el mei, ng di te chad er a ochur e plus, e ak silubech a one el tekoi el kired el, a kudenges e te mla correct er ngii, ng diak. A omngar er a Siabal el mo er a Korea for a week. Omngar er a Siabal el mo er a Honolulu for a week. Omngar er a Siabal el mo er a Guam for a week. E ng kuk iasui er a omngar er a Siabal el mer Belau for 3 days. Merang. Sei kid a kirir a tirke el chad el omechur, rokui a kirir el omechur er sei kid. Le even though kede uaseng sebechir el betok el mei, ng di a takai e ng mereched el, tia el ochur a mereched el diminish el mo sel chad er a beluu er a Belau a mei er a chad el mei er a tourism le. Ka omes, kmal takai el imis. Takai, a kumdasu a ta er a mo help el alleviate aika kid el cost of flight, cost of airline. Ka medengelii, Senator, se er a taem el dirk export a tuna el mo er a Tokyo. Yes, yes. Le aika kid el cargo a mle telkib el offset er a cheral a cheluch me a operation cost. Exactly. Me ng chelechang diak sei, me ng hopefully, e mo de mo start el export a ngikel, maybe sei kid a ta er a mo help er kid. Oi. Me kuk tia di lorael a skoki el mo er a di empty a. Di empty. Tia el cargo space er ngii, e. A bebil er a taem te bump er kid a debong a skoki el mo er a ngikel. E kmal mo meringel a cheral a skoki. Oh, I see. Especially ngar tia el mo er a Guam, mo er a Oles. Diak el sebeched el afford. Diak el sebeched el afford er ngii. I see. So, kora di mle ngii a kuk soak el tekoi, diak a lmuut el kora di soam el subject el touch er ngii. Oh. While you're here. Ak di mereng a suliu el kuk meskak a techall me ak me odereder aika el urerek er a ureor er a Olbiil. E, of course, e kemam el ngar er a Olbiil a betok a ki mo saod, me a betok a ki mo ruteng. E betok a ureor el pending, dorrenges e ng klou a kmo kemiu el chad er a Olbiil a kora diak moltobed a bills. A di el sel a kmo ng dirk 8 months e di teblo el bills a mla tuobed. Ng di there's a 40 some el llach me a mla introduce. Introduce me ng ngar er a chelsel a committee el ki mo ngetmokl. E dirk uchelel a rak, e kemam a dirk medechel a edei el rak er kemam. Me ak rirengesii se er a kesus er sel omosa, kesus er a Idelisem. Me ak mlo omes a aike el bills er a 10th el Olbiil me a 11 el kmo ng tela kmal mlo llach e telang. A 10th el Olbiil a 52 el llach a mlo llach. A 11 el Olbiil a 42, 47 el llach a mlo llach. Me ng, e kemam a dirk ngar er a uchelel a rak e dirk two el bills el ng. Basically, ng aike el orechudel el bills, a ng continuing me a budget. Me a budget. Oi, continuing me a budget. Me ng, aike kid a ki, aika a dirk medechel, kmal betok a ureor el mla soiseb er aika el omengetmeklel a ureor er a chelsel a Olbiil er a Kelulau, el merael a ureor er ngii. Ak dirrek el kmal mereng a sulir a tirka el senators me a redelegates, aki dirrek el kmal mesang. E dirrek el kmal betok a ki mo ngituk, ki mo ureor e betok a mitelngam. Engdi ng uaisei, ak mla suub el ta er a tekoi, omechad er a Olbiil e ng aike el rokui el tekoi a kau a sisiak. Me ke di absorb, e move forward. E moruul a urerem el diligent, e mo, ng uaisei. E morael e ng a tekoi me a tekoi, engdi at least e dongetmokl a. E a dengar er a tekoi er a Olbiil e ng kemiu kmo uldesuem er a budget. Kede kired er tia el budget, e ngera me kede mla mo er a stalemate? Ngera a ua er kemiu me a House? Okay, a budget. Kuk di osengem as a senator. Okay, a budget e ka, like, tia el process. Tia el process a ngar er ngii, me sel lemei e kede melang, e mengetmokl, e melai a information, e try el ngar sel olkael el bileskid a president. Me a lsekum kede 142, 52 million, ng sei a ua el bla lesang. Kid a ngar er a projection. Ng diak de ngar er a actual. Me sei kid el ochur a delurt er ngii, engdi sel domengetmeklel tia el ureor a, kede kmo, o, kede ngar er a conservative me de try el keep it this much. Engdi sel lorael el mo er sel kot el omenguiuel e ng mechar a ongeru, mechar a ongedei, e sel mechar a ongedei a rechad me a kuk ng diak, aika kid a dirrek el somam a ltuu. Me kede, ng di tia el omengull me a consensus er a chelsel Olbiil er a Kelulau el try to keep the formality going. Ng okiu aike, o, ka bechititerir te kuk kmal oldubech, ka me de, ng di tia el process a carry itself. Me sel kuk lebo er a House e te mo reject, e kmo ng diak, aika diak el somam. Me aika kid a kuk somam. Me sel kuk el tuu aika el teblong a mo clash. E me a ochur a change, e mo ngar, me sei a uchul me ng ngar er ngii a process a mo dmak e kede lmuut el kuk give a opportunity er a House me a Senate el mo mesaod aika el differences er tir. E sel losaod e kede omiich el teblong el osiik er sel kmal mo klungiaol el mo er a rechad er a beluu. Ngera sel me ng ngar er ngii a need me a wants. E bebil er a taem a wants a overweight er a need, me kede kuk mo merek er ngii. Me aika kid el teblong a, me so the process is there to, I see, to me ng ungil tekoi, diak el mekngit. Ng di bebil er a taem e ng yes mo meoud el ng tia kid. Putting the politics aside, ngera el number om a ua? Ngera sel kora kmal key point er tia el budget el ng diak el sebechel a Senate me a House el kongei? Ng diak a kumdasu e ng diak lochur a kmal mondai. E ak mla ngar er ngii e mla orrenges e mla, it's not about the number. A number a kmal di close. A president a ultebedii aika er ngii el mei el appropriate e authorize er a 150, a ngera mlai? 152 plus. 150, 152.44 plus. E a Senate a rirellii el mo 153 something. Er a after sel ongeua el omenguiuel, e tilu a betok el. E a mo kuk carry. E kuk mlo er a bitang. O ng diak, ng House a oungerachel er a, me sel lebo ng 150, 153. A difference er ngii a di mlo ngar er a 400 some thousand. Me sei er a lemei er a House e kemam a kuk ikak, me ng diak, aika kid me aika kid me kuk kilengerakl el mo 53. Ng ngilasech er a 1 million, me a almost 1 million me a three. Me ng mlong, e chelechang ngar er ngii a ST2, sel dua Senate draft 2, e ngar er ngii a, actually mlo Senate draft 9 el ng three, nine el amendment a tiluu me ng ulebekuk a ultelkib. E a House a kuk mla er ngii a HT2 er a ikel kuk sorir el differences er kemam. Me chelecha aika kid a ki ngar er a compromise er ngii, kmo ng uasei, me ngera de agree el kudmokl, me ngera diak. A uchul a kmal di kekerei, it's only ngar er a 200, 300 some thousand a difference. Me ng diak a kmal klekakerous. Ng di sei kid, Senator, e sel bla el mo me a merek a fiscal year e me a omuchel a chimong, e diak a budget, yes, kmal ungil a reason er a Olbiil, e ng di a rechad er a beluu a mo frustrated. Yes. Sei kid a meringel er ngii, I know, kom face a ringel e dirrek el a rechad er a beluu a complain. To me, if I had my way, you know, a lsekum a budget a mei e ak mo se, pass er ngii a ikel difference that we'll work on a supplemental later on down the line. Ngii di el pass, me lak el stop a bebil er a agency el mo ngesonges a ududir a rechad, ngerang ngklel 10%, ngerang a kelel bo el ngesonges. And then, like you say, tia ng aika di projection, e. Me ng sel kuk, a lsekum ng ngar er ngii a kuk ngar er ngii a line of credit er kid, e kuk mo ngesonges, e mo se, you know, trigger the line of credit and fill up a ikel deficit. Yeah. You know, ngii di el pass on time. A kumdasu e Senator, sei kid el kumes ak di mo dmu er a beluu, e kmo se, why is it that they cannot never pass the budget on time? On the, I keep, sei kid el kumdasu a rechad er a beluu. A di, as a former senator, e ng sebechir a teru el senator el okedei tia el rokir me ng diak lorael e. As you know. Chairman er a Ways and Means. Me a lechub e te di teru el vote no, me tia el rokir el tekoi. No, me a lechub e sei kid el tekoi er a compromise e a rechad er a beluu a kirir el mo understand, se there are 16 of us. E a di de bo er a record, e te di mle 10 a tut, te di mle nine a tutkii a president el mo president er a Senate. So there are six people di milil sorir el play politics with it. That's the term I use. So, me a House me ng uaisei. House me ng uaisei. Me ng tia a style er a democracy. Me ngii a, me choit a priorities me a importance er tia el rokir el budget. Le ng mle er kemiu er a July a kired el oba el me by September 1st ng kirel el mla mo er a. Yes. Di because of the politics, me ng kede mo kerusii el politics, me ng kede kmal mo kerusii el ding. That's where the leadership comes to play. Exactly. Exactly. Me sei, politics er kemiu, as a leader er tia el blai, I have a deadline, I want it on my desk at the date. We have to have a closed door. We have to have a closed door, e me sel uasei important a be on time. Yes. A rechad er a beluu a mengiil. And like I say, as a leader, me sei, a lsekum ng dirkak burn the midnight oil. E me ngak a leader tirka me whatever. I want it on my desk 8 o'clock tomorrow. El a di sei kid me di continue sei kid el a el uasei. Merael a cheldecheduch. Ngera uchul me ngikang, ng diak el because ng ochur a difference. I mean, ochur a difference. It is a difference. Di kmal di kaiuekrei. Individual. Engdi sel klou el difference er a, el ngak a omes er ngii a uasei, a sources a diak el bleketakl a uchul me a rechad er a Senate me a rechad er a House a kuk ngar er ngii. Sei kid el lochotel aika el uchul me ak kmal admire er tirka el teblo el chairman me tirka el leaders er aika el teblo el blai. We need, me ng aika kid a kirel el me chemolt el mo bleketakl. Of course, ng ngar er ngii a bleketakl el mla me chemolt, engdi ng kora ngar er ngii a discrepancies in between. Me sei kid a uchul me te kora. Ng di ngii a tia sebechel el mo smechokl er a. Aika el leadership er aika el teblo el blai a, ng diak ki mo orreked er ngii for the purpose of our own politics. Aki orreked er ngii for the purpose of more information, me ng clarify el kmo tia de kedmeklii me bo lemerek er chelecha el iosang er chelecha el rak. A next year ng diak de bo dolengasech a tax el mo uker er tia el uchul el bla deliang. Sei kid a important el kired el mo medengelii. Le ng dirrek el diak el soad el tomellii a burden er a rechad, engdi tia el ngeso el doba el omesterir a rechad er a beluu that tia a di mo er a rechad er a beluu, ng diak el bo er a. Ng diak, interesting a subject er kid er a afternoon. Ka kuk, or se er a one more issue er a sengse. Oh, don't worry, like, our sengse. Te mera di tia kid. Senator, tia el mint coin, commemorative coin, e. Base er a blak Uiwe, e tiang a dirk another one of those no-brainer. Le kom di pass er ngii, e a sel kombalii er a seng CIT, whatever, a per a Republic a $1 million mo directly el mo er a NDBP. E solang e kid a move on el tir me sebechel el lmuut el print a bebil e ng continue me ng tiang a sustainable income el bo losuub er ngii a NDBP. Se, kam kora expect me se ng what's the delay, se kora kmal easy, no-brainer type of program, me ng kam explain el mo er a rechad er a beluu te kora curious. Oh. Ungil a kmal meduch el nguu a tekoi el nguu el mrekedii er ngak me kede kuk mo, e me bo clarify. Kot el bat, di ungil, di ungil. E me bo clarify er ngii. Ng diak el ngar er a committee er ngak, me ng diak kungar er ngii. Ngar er a committee of the whole. I see. O, e committee of the whole, a kuk denguu el mer kemam el chairmanship, ngar er ngii sel dedu committee of the whole, bek el members er a Senate a ultuil er a chelsel. Se ng vice president a chair? Ng diak, ng se, ngike el floor leader, se committee er a floor leader. Me ng ngar er a medal a Secilil? Ng diak, ng ngar er a medal a Senator Mariur. Oh, Senator Mariur a floor leader, e? Oh, okay. Me chelechang sei kid e ngii a mla mo er ngii a kldei el osiik a rolel a omengesmeklel. Ng meringel a kusaod er ngii le ng diak el kdu meringel, ak try el diak bo kusaod er ngii le ng a history er ngii a kmal bereked er a ta er kemam. Oh, okay. Oh, me ak kora try el ikal ngii le ng, e ng di me ke kdu el uase, oi, a ureor a merael. E with the situation me a rokui me a chad el oungerachel er ngii a carefully mitigating er a teletael el tu el omes er a progressive el execution er ngii el mo tekoi. Ng di with the matter on hand, e kede kora dirk Di dirrek el tuobed a timeline me se olai a ngerang e ng tuobed, e? No, sel kemam er a ngar er a Olbiil a diak a timeline er aika el ureor el ki mo olab. Ng di aki aware el kmo aika el tekoi a ngar er ngii orechud er ngii. Me sel ki mo oureor, aki oureor el ngar sei kid el kora tekoi er a urgency. Me a matter er a importance. Me tia kirel el orechud ua tekoi er a budget, ua tekoi er a continuing, ua tekoi, ua tia el ta er a matter, oi. Ng di ng uai a le kora dirk teleu a teletelel me a omengetmeklel er a kuk tekoi er a llach me a tekoi er a ngar er a court system er ngii. Me ng aki mla, ngka el rubak a mla mengedecheduch e mla keep ngii a mitelngam. E kuk mla kora omakes el mengedecheduch el okerker e mla information er a omengetmeklel. Ng di sei kid a sebechek el mo dulii. I see. I understand, diak el ngar er a committee er ngak. Diak el ngar er a committee er ngak. But at least na clarify, sei, you know, another issue a beluu a kmo se tiang a kmal easy money, kmal mla meketeket. That's right. Uaisei, ng diak, ng betok a ungil el klungiaol. E betok a ungil el me a rokui. Ng di tia kid a teletelel Olbiil, tia el process er a teletelel a ureor me a medication. E osisiu el taem e kede dirrek el, me tirka me a mlo oureor el senator a kot el, ak oureor el obengterir, and I have to raise my hand, we're all really good. Aki kmal mlo oureor el ngar sel el teletelel a status quo er a teletelel Olbiil el osiik el kmo se, aika mekerang e sebechel el mo tekoi. Ng di ngerang a rechad er a beluu, as you know, population are critical, they're critical of their government, e. Me chelechang a bebil er a rumor el dorrenges a kmo se, perhaps there's some lawmakers who may like the bill and the program, but may they not like the president as a person, as a president. Maybe they didn't vote for him. So, me te melibas er aika el program er ngii because they never vote for him. Ng di, a kumdasu e kid a ta er a issue el kede clarify er ngii le ng, ngka president er kid, and we're gonna be with him for the next 3 years. Ngak a kuk personal opinion a kmo se, I always support the man on the seat. Le ng he needs our support, e. Me ng kired el msang a president a all the support we can. Me ng remuul a ureor el benefit er a rechad er a beluu, le at the end of the day, kid a di servants. Kid a slave to the community er kid el kiei er ngii. Ng uaisei. O, me ak di uaisei er se kid e Senator le ng, you know, rumors is vicious. Uaisei. O, ng vicious are rumors me ng di, we have to support our president. Yeah, ak di as a politician, almost impossible. Le ng. But we gotta keep trying. Yeah, there you go. A lsekum ke chad er a politics e ng almost impossible. A lsekum ke Democrat, we never support the Republican. Regardless. A program, e ke tuk me sei bipartisan. Oi. Bipartisan. Oh, exactly. Me ngii a kuk motto er ngak el oureor a stay positive. Oh, I see. Yeah. So, the overall, If I look for the possibilities. Yeah, possibilities. Ng di, of course, aika el issues a ngar er ngii el rokui. Yes. Aika me a di issue. Di issue. Overall, the overall government, o mad er a, don't forget, kid a seven times el bo dolai er a compact. A rechad er a no, di chad er a no, a rechad er a yes, di chad er a yes. Diak lobult a. Me ng, kede osiik er a smart. I see. Le kumdasu el uase a president a kired el support er ngii, but when it comes to politics, and he's too strong. Me ng, yes, sometimes, mad er a politics, you know? Se urasu di kau el obekau, ngak a di. Kau el mesa el, ng mla er tiang me ak mesa, President, if I were you, ak nguu sel action er a President Johnson sel mei Uyghurs. Ng di mlo consult a Reklai me a Ibedul, e ng ngoititerir el mei. Le ng di ngerang, when you get more opinions, then I get negative a otelechau. I see. So, if you really find it in your heart and your conscience is clear, me sei the program is good for the people of Palau, do it. Oi. And then defend er ngii all the way to the end. Oi, e ng di approach er ngii a mle mistake, ng mla tmuu er a cherechar. Oi, e lang, bai, oi. Ng mo betok a ngar er a kitchen oltuu a Ajinomoto me a tana me ngii, tama me ngii, me tia el soup, me a di kal mekang. Te mla mo betok a remeduch el kuk. Oi, sei. Diak, ko kmal mesaul e Senator. Oi. E ng ngar er ngii a part er kid er a tia el show er kid. Oi. Lightning hours. Oi. A lsekum ng politics, ko politics, a lsekum ng campaign, ko campaign. I'm gonna give you 3 minutes. Oh. Diak a ta, ko kmal mesulang, e kmal mesaul a rechad er a beluu el mlo sebechir el mesa er tiang, me sebeched el kuk kora clarify er a bebil er a ikang e kemam a oureor er a Olbiil er a Kelulau, e Jackson, kau me a rubak el tia kid a teletelel a politics el kid a kuk de ngar er a chelsel. Me kede oureor el ngar sel mimokl e ungil e positive, e a important el tekoi is about communication. Le ng kldei el ngukl a kim dak el oureor. O, me sel ungil a communication a ikal kldei el ngukl e ng ungil merael a rokui el tekoi. Ng di sel bebil er a taem, of course, e kede kmal mo mechesang, mo betok a mo merbedebet me a kuk kora mo medebet sel cheldecheduch me ko mo mesaod me a tekoi er a Uyghurs me a tekoi er a, it's all about communication me a decorum. E kid a sebeched el kudmokl a ureor el ngar sel dedu el uaseng mimokl e ungil el oderengesall el mo er a rechad er a beluu. Me ak kmal mereng a suliu, e dirrek el mereng a sulir a rechad er a beluu el mo sebechir el omes er tiang, e a opportunity me a mera el klungiaol el mei me kuk sebechek el kuk mo odered er a bebil er a ureor er kemam a chelebangel. E aika el ureor a bek el bedengir a chairman, tekoi er a udoud e ng ngar er ngii a chairman er a Ways and Means, a tekoi er a economy me ng ngar er ngii a chairman er ngii. E ngak a kuk ngiluu tia kid el tekoi er a banking me ak dirrek el mlo omes er ngii, mesuub er ngii, mengetmokl er ngii. But all in all, we all serve one environment er a rechad er a beluu. E ngak a, oi, ak mo, ora itu ngak se kala medakt me te ko bem tum er a show er kemam, e a tiang medakt. A kuk di mngul, le kmo se, e remesel ko mo ungil taem e mo mekedong, e ngii a, ng di kmal mereng a sulir teru el rubak, e ng open anytime, se bo mil mekedong er ngak el mei. Kede kuk kadecheduch. I see. Diak, me a mesaul e Senator, you know, a part of being a public official is you have to face the public. So what you're doing now is, this is your duty, me ng kmal ungil tekoi. Thank you for coming. Ngak a di soak el di mention tia kid, as you know, tourism is our bread and butter. Me ng kmal kired el mengeluolu er a tourism, me ng mo ungil a service er kid, improve a kid el hotel er kid, me a transportation, me a taxi, me a tour company has to be impeccably ungil a service er tir. E di tia kid a ta er a part er a tourism el kumes er a news el mla mo er ngii er a Olbiil, tia el elite visa program. Yes. Se, Senator, as you know, ak mo er a tekoi me ng se me ng mo ungil merael, e ng mo online, e ng mo sebeched el di online, e apply, whatever. Se kumes er ngii e ng create a what you call a permanent tourist. Tirke el tourist el me kiei el long term, e. Oi, me ng instead of kuk di mong e me er Belau el 2, 3 days e merael, they stay here for 1 month, 2 months, 3 months, me ng a udoud el pay er a rent er tir, me a mlirir, me a restaurant, a continue to circulate in our economy, e. Yes. Me ng ak kmal ungil a renguk el mesa sei kid, e hopefully, e ng becomes a law with all the regulation el kmal clear. Yeah. E dirrek el rullii el mo friendly. Mo friendly, kuk diak el sal mo olibesongel, me a rechad el kuk di ngar er a online e apply. Me ng kuk ta er a way, Senator, e kid a maximize er tia el industry, me ng kuk diak di el one-sided. A debo er a Huriping me ng ngar er ngii er tir. Malaysia, Indonesia, even Guam has a program er tir. Yes. Di Guam a little different, you pay $500,000. Okay. Se er a Guam, e betok a lawyer a correct me se, you have any home for half a million dollars, me se, ngar er ngii, ngar er a Barricada Heights. Me ngka el chad er a India di mle mecherar, e ngka el lawyer a rullii a llach el mo meng me ngka a ngua. Aika kid el duk J1 visa. E ng mo green card, you know. Me ng ta er a kmal ungil program, me ak di soak el applaud er kemiu a rechad er a Senate, me se ng ungil uldasu e hopefully ng mo tekoi, me a regulation a mo active, me ng kuk ta er a segment er a population el sebeched el ousbech er tir el support er a tourism industry. Ng di a kmal ungil. Mesulang. Ng diak a mla er ngii a hearing er a Olbiil er a Kelulau er a chelecha el week. Chelecha el week, e? A JGA. A JGA. Ngar er a blik e orrenges er ngii, I think for the first time el ngar er ngii a mesisiich el hearing er a Olbiil er a Kelulau el balance er a system. E a kumdasu el uasei a ta er a problem er a, el face er ngii a society, a diak a besterir a rechad a opportunity. Chelechang ak kmal orrenges er tia el hearing, it's about 4 hours hearing me kede kuk mo meruul a doruul e me kuk rongesii a telkib me ng di. Ng kmal mle molt a minister me a klungiolel me a chelitechetul a urerir me a rokui. I mean, diak a right me a wrong. At least a rechad er a beluu a mo understand el a kot el klou el problem er a beluu er a Belau a tekoi er a kar me a criticism el mo er a ministry. E le kede mo understand el uasei tia diak di el chellengelir el tiltang. And they are doing their best. Yes. A Senate a mengetiit er ngii el soal improve er ngii. Me a bai tekoi el kulekoi el uasei, ngera me ng diak el sebechel a ikal teblo el blai el meruul a osisiu el tekoi. A lsekum di tekingir a rechad er a beluu, for example, a tekingel a olengasech a ududiu. Why don't you put a public hearing like that? Me kim tobed a private sector, sel me kim kuk olto opinion er kemam. Le ng a lsekum ng di kemiu, e kede di orrenges er a rebeluu el di divided, el di divided, el di divided. E le ak kmal dengchokl el orrenges a kmo se a ministry a ngar er ngii a weakness er ngii, something went wrong, me ng kmal betok el chad a mla mo chetil el bulis e kaitebetobed. Me ng short-handed e klou a crime me ng mla mo ousbech a support, big time support. At least e te mo lmuut er a chairman er a JGA, e mle agree el uasei kede ousbech me a klou el support el mo er tirka. Yeah. Ng uaisei. Uaisei. Sei a di kulengit er kau while you're here, e bo lsebechel a rokui el tekoi a kumdasu, ng mle practice er a ngar er a mong, ng diak el practice er chelechang. Sel letobed a bill e ng, a lsekum ng, el a kuba bill el omeskau le ng issue at hand. Oh, okay. Me tia soak a bo monguiu er ngii el bla el introduce er ngii a rechad er a House. El olengit er a government er a Belau me el subii a Social Security. Me bo lsebechir tirka el chad er a ngodech el beluu el oureor er a Belau el rokui el earn er sel benefit el bla el pay er ngii while to do the services. A kumdasu el lak a melekoi er ngii a actuarial study. Exactly. Nice. Engdi ng kiriu el rullii a public hearing le tirka ngar er a eai el telael el chad el ngar tiang. Ngar tiang. E a toktang me a resensei, me a renurse, me a engineers, me a ngerang, let them come and speak their mind. I see. Bo de understand er ngii el rokui e lak di a llach a dilu el mo ngerang, therefore mo ngerang kid a. I see. Ua ikel lolekoi, Jack. Ng kired el change er a mentality er kid el mo friendly el mo er a employees. Le the more tourism, the more investment me a ngerang. E ng mo diak a sebechel di kid. Ak mlo er a meeting, a Guam e me, e ngii a mlo er ngii a groundbreaking er a Dusit. Er a Guam? Oi. Me ngike el cheap labor er a Guam a uasei, a lak er a foreigner e te uasei ng mo dechor. Give them a credit el ngar er a beluad. E kom omdasu, kid a dirrek el omdasu, kired el omdasu el uaisei. Ng kirir a rechad er a ngodech el beluu el cheleuoch er a tekoi er a retirement. After a retire, tirka el uasei ng omecheroid er a Belau, maybe kede choitii a 10, 15% el ngar er a administrative cost. Me ng mo sebeched el kudmeklii a ududem e send er ngii el mong. But at this time, el sebechem el di klak er a digital a check er kau, mo er a account er kau. Please, e mo suub er ngii. That's all I'm asking. E bo msupport, e bo machedecheduch, e invite er a rechad er a Belau me bo review er a. Every employer have an argument el kirel a. Oi, tia kid. Yeah, Social Security. Oi, e ngak me a Jackson a kmal ungil a rengmam el mlo sebechem el me guest er a Kausisechakl. Aki blechoel critic e blechoel olecholt a opinion er kemam. Me sel kuk mle oba answer er kau, you know, we just, a rechad er a beluu a kmal mo ungil a rengrir el orrenges. I see. To me. Er a te mo medengei el uasei ngera uchul me ng te miliuan er kau er a talk show er a president. Maybe because a 32 el chad a meringel a convince er tir. But the study, the report and everything has been done. I see. Kede bai ousbech el publicly, me mo sebechemam el call er a tirke el omtechei er kemam, e kmu er tir el uasei msupport er ngii me ng mla mo merek. I see. E a rechad er a beluu a ousbech er ngii, you know. Having said that, e ak kmal mereng a sulem er Siocham, mereng a Jackson. E a mera el Moses, ng mlo diak el sebechel el mei. E hopefully a Kambes a show up this week. Me a lemei aki kmal di ki mobes bo invite er ngii el mei me ng kora explain the experience er ngii el mei er kid el rokui er a last tela el buil el dibus. He's very much missed and very much needed. Kom kmal mesulang me ikang e sei a Kausisechakl. Kmal mesaul e Senator. Thank you. Thank you, Rubak. Mesulang.